Untuk pemahaman orang awam itu kan biasanya kan wonten sing pemahamanipun niku aku gak sholat lah wong arep sebenarnya aku eling ning Gusti Allah ngoten kan. Kadang kan nggih wonten sing ngoten. Wong awam nggih sing sampun belajar ilmu hakikat niku kadang kula nate ngertos nggih sanjang-sanjang ngoten niku sing penting aku eling Gusti Allah, ora sholat lah kan seolah-olah dia meninggalkan syariat untuk menuju hakikat. Berarti kados ngoten niku kelentu nggih. Engko dhisik jawab aku beda ini. Innani anallah la ilaha illa ana fa'budni aqimis sholah lidzikri. Jumenengno salat iku kanggo eling menyang aku. Nek cara kula dijoki pendapat, saya tidak akan pernah menyalahkan terhadap kondisi apapun pada si A sampai Z. Tidak. Saya tidak akan pernah menyalahkan manakala saya hanya melihat sifat kudrat dan iradanya Allah. Jelas? Sebab ini tadi di depan saya katakan, orang menuju pada Allah itu ada dua sistem. Ada sistem wasilun, ada sistem majdubun. Nyun sewu. Sing wasilun endingnya diletakkan khawasul khawas, biasanya sing majdubun di khos. Tetapi untuk memilih khos dan khawasul khawas iku hak prerogatif Allah. Apabila dia meninggalkan sholat secara syariat ya, didasari dengan nafsu, hatinya tidak karena Allah, secara teori keilmuan salah. Iki dikunci. Saya ulangi, manakala dia olehnya meninggalkan sholat secara syar'i didasari karena nafsunya ya, tidak karena Allah, maka secara keilmuan teori iki salah. Tapi ojo dimaksud aku nyalahno, ndak. Satu, dua, sampean kunci. Manakala dia olehnya tidak menjalankan sholat secara syariat dalam kurung ditinggalkan, dia hanya lidzikri, hatinya ingat pada Allah tanpa didasari oleh nafsu. Jikalau karena Allah secara ilmiah, keilmuan iki gak popo. Wis engko dhisik. Ojo ngomong gak popo terus wah enak lah ngono gak atik sok. Enggak dhisik. Kalau dia karena Allah, jelas akalnya itu sudah ditarik Allah. Paham nggih? Berarti kan majdubun. Wong akale ditarik. Sebab akal iki digawe lahan nafsu untuk memprovokasi hati. Contoh iki, ono arek cilik rami, nafsu ngomong nang akalku, son iki nafsu ngomong nang akal, aranono sing rame iku arek cilik. Akal akhirnya modon lewat nupus tanapus anfas nang ati murui nang roh imano sing rame iku arek cilik. Nek ati kula roh iki kena provokasi akal, mesti aku beriman sing rame arek cilik. Nggih mboten? Nek tak terus nang ngene mangkel mboten Pak? Bisa nggok gepuk omane waktu sholat Allahu Akbar ning mburi rawame, waktu khutbah ning mburi rawame, mangkel mboten? Iso
mulya kono. Nek niate Jumatan ojo rame lah ngono ah. Ngamuk-ngamuk nafsu amarah mentereng di dalam hati kita. Wis. Ngene iki ya apa? Iki jenenge cara atiku kena provokasine akal, akal kena urukane nafsu. Iku tiap saat dan waktu. Mestine akal iki gak oleh percaya ambek nafsu. Lah, umume akal iku mesti percaya karena akal delok fakta makhluki. Dengan rumus mosok Gusti Allah iku rame. Lah ngono ya. Mosok arek cilik iku Allah. Lah ngono to. Iki berarti durung paham. Ngene lho. Ati iku manakala ana filter. Filtere ati adalah takwa. Takwa iku ilmu amal istiqomah di dalam zuhudnya. Ati iki gak percaya, roh iki gak percaya ambek bisikane akal sing teko nafsu. Krana dindinge ati ku wis gak ana, pasti gak delok arek cilik. Delok yang berperan siapa? Allah. Hidup. Ini nggak bisa diterima di kalangan syariat. Karena syariat mengatakan melihat itu makhluknya. Kalau hati melihat Allahnya. Faktane wong sing digawe ndelok mripat dohir arek cilik akhirnya tuduhane mosok arek cilik iku Allah. Ngono iku. Padahal kalau hati yang dibuat lihat apa mata hati ainul basyirah imanul haq. Tanpa Allah hidup bisa arek cilik ngomel. Berarti mata hati harus melihat Allah, mata dohir melihat makhluki. Iki berarti ono keseimbangan. Akhirnya nggih mboten mangkel ning ati. Oh iya. Engko lah ono maksane leren ya leren dhewe kok ya ngoten. Bapak Ibu, ada ketidakfahaman kita sebagai umat umum atas pelajarannya al-khalat utawa pelajarane Syekh Siti Jenar. Kita orang awam pasti menuduh bahwasanya Siti Jenar itu ngaku-ngaku sebagai itu Tuhan. Karena apa? Kita orang iku ndelok iku makhluk. Kan bahasane persis nang ngene surat At-Thaha ayat 14. Innani anallah. Ya aku iki Allah. Lah ngono dah. Lah, ketika kita golongan melihat yang bersuara itu adalah al-khalat, kita menuduh al-khalat itu ngaku-ngaku menjadi itu Tuhan. La fi jubbati illallah. Tidak ada di dalam jubah iki kecuali Allah. Kita melihat makhluki al-khalat. Padahal kondisinya ati al-khalat itu sudah kefanaan dirinya sebagai makhluk. Itulah nafi isbat. Akhirnya ngucapno dilosai ana al-haq. Seperti itu. Subhanallah. Sebetulnya iki dilarang yo gak dilarang yo dilarang. Artinya piye? Pasti ada di situ ketidaknyamanan bagi kita sebagai golongan karena golongan itu memandang makhluknya, padahal yang terjadi pada diri beliau sudah kefanaan al-khalatnya sehingga hidup itu yang memunculkan. Bapak Ibu hadirin, ini nanti akan menjadi kontradiksi, dan ini tidak akan menjadi kontradiksi manakala golongan kita yang ada di mencoba untuk belajar di situ. Nek cocok diterusno, nek gak cocok gak diterusno. Begitu juga golongan yang ada di hakikat saja mestinya harus juga memahami hukum syariat. Jadi di situ nanti ada keseimbangan. Hal ini terjadi nek jenengan memakai sistem wasilu. Memakai sistem maju itu pun boten saged, Pak. Jadi kembali kepada sholat yang ditinggalkan mau tak ringkes nek gendeng yo gak popo. Paham?
nek gendeng gak popo, nek gak gendeng gak oleh. Paham nggih? Ngoten nggih.